Kelen Channel pan hong muak kik leuleu ing ei le tuni October kha 11 ni sungin ah leitung thuthang galvai tuamtuamte sutmung tung panin ah ngaikhawm suk leuleu ni ei le maw. Israel thu, IAC zan mata hi, thu themkhat hel ding. Tua lo a Russia, Ukraine, America, USA, hi EU nai ngan te them gen ni mata bang thuthak om hiam cih leh, Netanyahu in bang gen hiam cih leh, Lebanon te kiangah, Lebanon te kumpite kiangah bang gen hiam cih leh, Lebanon kumpite aw, hi Hezbollah i cihte pen mata i do khawm ding, i sem khawm ding a, hi Lebanon naupang, Lebanon naupangte pen bang ci dia, lungnuam taka a om theih nadingin ah i sem khawm, i pang khawm ding hi ci-in ah a ngaihna thu, Lebanon mipite, bang ci dia a khualna thu gen ngeungeu in ah, Kawlte pau le taden pa ci dia, ei pau in ah, gen mipi zak dingin ah genkhiatna nei ci khat thuthak nan na za ing ei. Tua lo bang om hiam cih leh Israel ta dingin ah USA te in ah 22 billion val maw sum, na na pia uh ei, galvan tuamtuam, galvan hoih tuamtuam, khatvei a zan ni a i gen dan a, a gihna 2000 bang mata pom a gihna, phong 2000 bang a gikte zong pa hi ci-in ah kigen ei mata. Ci khat hong muh nop mahmah in ci. Tua lo bang hong om lai hiam cih leh hi, Israel kumpite in Iran te hong do theih nadingin ah pen kikup nawi a nakpi takin ah nei uh in ah khensatna lian bel om tuan lo. Ahi hang Netanyahu in bang gen hiam cih leh, Netanyahu nambat khat a nuclear omna uh kap ding, a zinan suakna khempeuh kap ding. Tua pen Netanyahu i standpoint. Tua hi in ah, Biden in bang gen hiam cih leh, tua gel pen hoih kha lo ding, tua hi zen ahi ve, a kinialna om maw. Tua hi in ah koici dan a hong pai ding en toto ni, khensatna lian zong om tuan nai lo maw. Ci khat kigen. Tua lo bang om hiam cih leh hi Iran te in ah tu kha ni nga ni a, a nuclear omna uh, a nuclear omna uh ah ngalian 4 point something a a kiling om ci ahi ve. Tua pen mipil ten a kan tak ciang a Iran te in ah nuclear leinuai ah kawhawm sung bawl a nuclear sin uh hi ding hi ci-in ah a upmawhna uh gen zaw e maw. Iran gam ah pen zin ling zelzel, zin a lin ciang a pen a sia a bang a tam mahmah hi. Tutung a zin ling pen a nuclear set zong kim teng uh zin ling bek hi ci-a kigen ahih ciang a, a nuclear uh sin takpi hi ding hi ci-a ki-ummawh zaw maw. Hi nuclear tawh kisai pen ei mite themkhat hong theisak nuam ing. Obama hun a hi nuclear pen a khawlsak nading a, 5 billion maw, 6 billion hiam khat kum khat a a piak uh ahi ve, a khawl nang a. Tua pen Trump in a sum pangmai, na mite uh khawl tuan lo ding hi ci-a, deih lo in a Trump hun lai a tua pen khawlsak, khawlsak, khawl cimit na, Trump hun lai a a thu a la bangmah kiza lo. Tun Biden hun lai, hun hong om tak ciang a Obama dan a a deal kik tak ciang a ci ding hiam, Obama hun lai ta nuclear bawl lo ding bang hi a ci Biden in a, ahih tak ciang a, bang ci ding a, amau Russia in a Ukraine hong nawksuk tak ciang a, Russia te a huh a Iran te hong minthang mahmah ahih ciang a bangmah tua tawh kisai pen hong sempih lo tuni ciang ci ni. Tua kum tum sungah pen tun tua dan a hong hing to suak mai ahi ve, i theih ding a ei mite in maw. Ci khat hi in a tua lo, USA te in amau galkap te zat dingin a hi Middle East a daih theih nadingin a 4 point bangzah hiam khat billion, a galkapte i zat dingin a, khensatna nei uh hi cih zong kigen hi. Lamdang i sa ziahziah na gal hong veng tuam nadingin thungetna pang ni mah tawh Israel te in a sum tua zah hong zang le pen nak lauhuai mahmah veve ding hi maw. In a tua Middle East tawh kisai tua zah ci ni. In a hi Middle East buaina pen themkhat gen to lai lang. Russia te kumpi Putin in a pen Russia te, Ukraine te hong do pen leitung in a zong saih lo dingin, hi Middle East hong buai leh aman gal nuam tak a do thei ding cih geelna nei a, a tawpan mata a kithei lo, secret a hi Middle East buai nading a hi lusuh bu thum mata lusuh makai phuaih thumte pen a tawsawn hi ding uh hi ci-a mipil tampi takin tongtatna genna genkhiatna om e maw. No na bangci ngaihsut uh hiam, ei Zomite in ken zong tua pen 100% man ding hi a ci kai ve. Tua lo in ah, a tomna Asia nong pai vat ning in ah, Russia te hi lo a Ukraine kumpipa a khualzin a lawhcing mahmah maw. Bang hang a lawhcing hiam cih leh, hih Germany te in ah, Ukraine te pen dollar billion 1.53 maw, 55 maw hiam khat galvan huh ding maw. Tua lo Netherlands ten zong 45 million man galvan huh ding cih khat kigen in ah, hih galvan Netherlands te i huhna bang a pen, amau pen hih kamciamna, hih Russia gal ah Netherlands te in ah Ukraine a huh ding uh pen 10 billion piak ding a cih uh hi in ah, amau tua a beisa 4 billion pia khin hi ci-in zong kigen. Tua F-35 te Netherlands te i piak ahi ve, i theih ding a maw. Netherlands te tungtawn a, Netherlands te pen hih Ukraine te lim huh mahmah bilbil ahi ve, kei bang maw. In tua lo, Middle East ang tai pak sai ning e. Bang hang a Israel te UN in galkap ten huh lo a, a hua Lebanon lam ah UN galkap om zaw hiam cih khat mah ta. Tua pen amau human right ka cih zan nia ka gen dan a, Israel te naingan zia lel ka cih pen maw. Gen ni ci dan tampi tak om le maw. Hi na, a daih khak zenzen, amau a kap pah ding zong hi tuan lo. A tuate paisak zenzen a hih Palestine, hih Lebanon a mipite a kap ngam loh nading mah ta cih khat, ngimna tawh a paisak uh zong hi lo ding. Ahi hang Israel ten nih vei na na kap, tua UN te omna gei. Ahi hang tua UN galkapte pen hih Sweden te galkap ci la gen uh maw. Ina a koi ci dan hiam en toto nin. Tua lo a hih Zelensky khualzin a lawhcing mahmah. Sumlom tampi tak, galvan tampi tak kipia ziahziah mah tak ci khat in zong a gen nuam hi hang ina. Hih tu kha 14 a kipan kal nih sung NATO naingan ten zong amau hih Armenia gamgi, Russia gamgi teng ci ziau ni hua kim teng ah nuclear kilawn le koici dan a khakhuai ding, koici dan a nuclear tawh kisai gal sim ding cih pen simna nei ding uh maw. Tua khat news a om ei, tua lo Russia naingan cia zi wan zi pa ina tua hih ASEAN kikupna, USA te i naingan cia zi wan zi bang ken a paina pen vui phan in bang dan a gen hiam cih leh hih USA te ina hih ASEAN te nangawn pen ko Russia te le Sen te bang ci leh a tasam ding a pawl nei lo ding a ong bawlna uh hi ci ina, vui Kawlte pau le vui phanna, ei pau le gensiatna neina lai a suaksak lia lua kei uh e. Mata Russia wan zi, naingan cia zi wan zi pa ai fem pam pa ina ci khong tuni news ah na na sim khang e. Ina lamdang mahmah maw, ina tua lo bang gen ding ngom lai hiam cih leh hih zani a i gen dan bang a tun Ukraine te ina Germany te kiangah galkap sin 2300 drone ahi zongin, 35 fight ahi zongin, tun hiah drone tawh kisai Ukraine gam sungah thoh ding Netherlands te ina million 450 pia cih dan hi na, hih Russia gal zong pen mipil tampi tak ina Putin ina ama i ngaihsutna pen gualzo lo ding hi ci ina mi tampi takin gen zaw e maw. Israel te zong, Israel ten gualzo ding hi ci ina pilna nei tampi takin gen zaw hi. Za hin ci na, mailam ah zong ngai to khawm zel lai ni in la, hong etsak mimal kim tungah lungdam mahmah le.